Tio alofa, talofa Samoa le atunuu pele. Malo lava le soifua manuia, malo le folau manuia i si o tatou atunuu. Oi e mata i vae mai ai i lenei aso Toonai, le aso 30 o Mati 2024. Malo lava le folau manuia i si o tatou atunuu. Ua o le tulaga e tatou te faafetaia ai le alofa o le Atua, ona ua tele lava tala i manu ae itiiti mala. Ia, alo maia, o le faaopoopoga lenei o la tatou polokalame o lo o ua amata ona auina atu i Aso Toonai taitasi, i afiafi o Aso Toonai, pei ona i ai le tatou polokalame o lenei aso o tatou e tasi. Ia, se taimi ona ou alu atu lea e faatalofa atu ia tatou malo lenei aso pei ona tuuina atu ai foi le ulutala ia o polokalame, ia aemaise foi o tulaga o le a faapea ona faatinoina ai le fesootaiga ia ma le faasoa o lenei afiafi. Ia ae mo lenei taimi, mau mai pea lau nofo, mau mai le toovae, lea o le a ou alu atu e aumai ia nai a tatou malo leia o lo o faapea ona mafuta mai lenei aso, ia ina ia mafai ona tatou fefaasoaai ma i latou. Malo lava faafetai tele le mafuta mai. Everyone can see you. There you go. Ia, malo faafetai tele lava le mafuta mai i lenei taimi i le tatou polokalame. Ia, ae faamolemole le tatou malo o lo o faapea ona fesootai mai Kalausitete Sina, lea o lo o maua lelei atu lau siufofoga i lenei taimi i le tatou faatalanoaga. Malo lava faafetai tele le mafuta mai. Ia, Fakea kua la le tatou musika lea mo lenei taimi. Si ou alofa talofa lava e le gata lau susuga i le faletua a Sina Lei Burton, ia aemaise lava o le afioga ia Tofilau, ia Sao Aumaga Seiuli o lo o faapea ona mafuta mai i Aukilani. Ia mo lou silafia Samoa i lenei taimi, aemaise o lenei aso i le tatou faaopoopoga lenei o lenei polokalame, e i ai le manatu, a o le i tatou see atu tatou te faatalofa i le tatou Malo i lenei afiafi pei ona fesootai mai ai i Samoa ia le afioga i le alii faipule po o le aao tusitusi foi o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata. Lea sa ou valaaulia i lenei aso mo le polokalame ia nisi o sui o mafutaga o lo o faapea ona lagolagoina ia le Vaega Faaupufai i so o se tulaga uma. Fiafia lava la le agaga e faailoa atu lea ua mafuta mai ia le afioga ia Tofilau. Tofilau, malo lava faafetai tele le mafuta mai po o maua mai le tatou fesootaiga lenei. Lau Afioga Mafutoaga, maua lelei atu. Faafetai lava Tofilau. Talitonu ona o le tatou ae faamolemole lava faapea ona ola i autafa ona o lea e matua feedback mai ai le tatou fesootaiga. Ia, ae manatu ona o lo o nofo ae Olo o lo o faapea ona talia o lea ua talimau mai i tua o le tatou stage ia le afioga i le alii faipule, lea o lo o faapea ona faatinoina le faatalanoaga i lenei afiafi. Ia, ae tuu atu lenei avanoa i lau afioga ina ia faapea ona e faatalofa ai foi i le mamalu o le tatou aumaimoa, ia aemaise foi o le ave atu o sau faamalo, ia ma faamanuiaga foi o le Eseta, ia ae le gata i lena, pei ona tuuina atu ai le fesili, Tofilau, aisea ua e filifili ai ina ia e lagolago i le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata? Ma le faaaloalo lava, malo faafetai. Ou te faafetai ae muamua ona ou ofo, ui, muamua ona ou ofo alofa atu i tatou Malo i luga o lenei faatalatalanoaga, faafeiloai atu ai foi ma faatalofa atu i le Afioga i le Faipule, le Afioga ia Lealailepule, o le Failautusi o le Aao Tusitusi, aemaise foi le tatou Taitai Sili i le Afioga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, i lena itu o le kelope i le tatou atunuu, faavae i le Atua Samoa. E faapena foi ona ou faatalofa atu i sui uma i Melbourne, ia Miti Edwards, i Brisbane, Kolisi Leota, Amerika Samoa, Teofilo Lepou, ia, ma Celia Burton i Christchurch. Faafetai lava mo le faafesili. O lo o lagolago malosi le HRPP i le taimi tonu lava lea o le aso muamua o Iuni sa ou savali ai i le aoga a Leififi, 13 ou tausaga, ma sa ou molimau maumaututu lea aso, o se aso e ese le matagofie. Leai se peau e laga po o se isi e faalavelave. Sa tutulai ma le faaaloalo uma tagata uma Samoa pei o le faaaloalo faa-Samoa. O lea la ou te lagolagoina le faavae lea na toto ma tusitusia ma faataoto e le Ao Soofaatasi o le Malo, le Susuga i le Malietoa Tanumafili II, le Afioga ia Tupua Tamasese Meaole, le Afioga i le Uluai Palemia, Fiame Mataafa Mulinuu II, o le faavae tonu lava lea o lea ou te lagolagoina. Seia oo mai lava, e ui lava ina ua i ai le faaletonu, e oo mai lava o lou lagolago malosi. Ua 74 nei ou tausaga, sa ou faigaluega foi i le Malo, o le ala lava lea ou te piiama lava i le faavae ua uma ona faataoto mai e tuaa o tuaa, ia, e oo foi i le tuaa o le tuaa o lou tama sa i ai, ae le i oo i le taimi o le 1962. Ia o le ala tonu lava lena. E leai lava se isi faavae e faaluafesasia le faavae ua faataoto mai, e tatau lava ona tatou mulimulitaia. O ai lava se isi o tuuiese po o faatuala, ia, o latou lava na i lenei vaitau, ua ese nei aso. Ua oo lava i o tatou aiga, uso, tuagane, aiga fefaafesagaai, ia ua le o toe lelei. Ae o lau fautuaga, tumau pea i le faavae na faataoto mai pei ona na tatalo le Malietoa i le Atua Tamaitai o Nafanua, a ua leai se Malo, ua leai ni ao, toe o i'u. O le a le saunoaga a le Atua tamaitai faatali i le lagi se ao o lou Malo, lea ua tatou i ai nei. E leai se isi na te toe suia le faavae papa, faavae maumaututu. Afai e i ai se isi na te suia, ia o le Atua o lo o silasila. O lau tatalo, Samoa e o lo o nopiai i nei nuu ese, tatou faia le upu foi lea a Isaraelu. Sisi le faamalama, ia e leai ni faamalama i Samoa, ae ta le pola ma tilotilo, o oe lava o le Isaraelu moni. O lea o lau lagolago malosi lena seia oo lava ina tuu au i le tuugamau ma lou faaaloalo tele. Pau lea o se faamatalaga ia te au le auauna vaivai, manuia le afiafi. Faafetai tele lava Tofilau mo le mafuta mai i lenei taimi o le tatou fesootaiga. Ia, ae faamolemole, talimau mai pea i le tatou backstage ma le isi vaega lea o le tatou studio, lea o le a toe tuu atu i ai lau fesootai mai, ia, ina ia faapea ona tatou toe talanoa ma faamaea ai le tatou polokalame, ia pe a maea le fesootaiga lea ua faatinoina ia ma le afioga i le sui usufono. Malo faafetai tele lava Tofilau. Faafetai lau Afioga. Ia, malo lava e faapea lava ona faatino ia le tatou polokalame. Ina ia mafai ona tuuina atu lenei avanoa e mafai ai foi ona faasoa atu ia nai a tatou aulagolago, ia, aua lava tulaga pei ona i ai le faatinoina o le tatou polokalame. Malo le faatasi mai, malo le mafuta mai. Ae mo lenei taimi le tatou polokalame, fiafia lava le agaga i le matau atu o sulu o le tino, lea ua mafai ona faatasi mai i lenei taimi ia le afioga i le aao tusitusi o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata, ia aua lava ia le vaega faaopoopo o le tatou polokalame pei ona faatinoina atu i lenei afiafi. Malo lava le soifua manuia Leala, faafetai tele lava le mafuta mai. Tuu atu lenei avanoa, ia aua foi sau faatalofa i si o tatou atunuu ua leva ona talimau mai, ia ma look forward foi mo le tatou fesootaiga i lenei afiafi. Ia, e muamua ona momoli atu le faatalofa a Vaafusuaga, ia lenei foi avanoa taua ua tatou toe mafuta ai. E te valaau mai, o lea tau solo Uluimata ua tau le manaia o le talanoa mai e le afioga i le Toatualii, ia Tofilau Saomaga. Manaia le talanoa mai a le Tofilau. Ia, o le tagata se i vaeane le Toatualii na ola ma soifua ae i totonu o Samoa, ma galue i totonu o le atunuu ma tautua i le atunuu ma le itumalo, ia ma lona afioaga i Vaiusu i tausaga se tele. Ia, e saunoa mai la le tagata ola tautua, ia, malamalama lelei i mea uma. Mafuaaga e lelei ona lagolago pea i le tatou mau, ia ma le tatou Vaega Faaupufai. Ia, lagona lava le agaga fiafia. E leai se vaega na saunoa i ai le afioga i le Toatualii e le talitonuina ma ua ou lagona foi ia i lenei afiafi ia le agaga fiafia ia le faalogologo atu. Moni lava, e moni lava o lea ua ou malaga atu i Niu Sila i lenei vaitau o lenei vaitau o tausaga, ia ae le mafai ona seina lana lagolago ma le mafuaaga, mafuaaga e ala ai ona tumau lana lagolago i le tatou Vaega Faaupufai ma le mau a le HRPP, ia aemaise lava o le faavae papa na o tatou faavae ai si o tatou Malo e oo mai i le aso. Ia e momoli atu le faafetai tele i le Afioga i le Toatualii. Ia faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou mafutaga ua mafai ona maua mai lenei avanoa tatou te talatalanoa ma faasoa i nisi foi o mataupu. Ia, pei o le a tatou talanoaina i lenei afiafi. Faatalofa atu i le talitonu sa tatou maua uma se heseta fiafia ma le saogalemu Ia, o lea ua tatou i le vaitau o lenei aso toonai, lea fai mai isi o le aso pogisa, ia ae o muamua ai le aso o le toetu, le aso o le manumalo, le aso a taeao. Ia, malo le soifua maua ma le lagi e mama. Malo lava faafetai Leala mo le mafuta mai. Malo foi lea ua faapea ona e folau ma e saunoa e tusa ai o le faatuulima foi na tuuina atu e le Afioga i le Tootooalii i lana saunoaga foi i lenei afiafi, faapea ona faailoa ai lava ia lona lagolago i le Vaega Faaupufai e puipuia ai aiatatau a tagata. Ae Leala, lea e matau atu, ua mafuta mai foi i lenei taimi ia le tatou sui mai le mafutaga a le au lagolago a Kalaisetete, ia o le mafutaga o lo o lagolagoina ia le Vaega Faaupufai e puipuia aiatatau a tagata. Faatalofa atu ma le agaga faaaloalo i lau Afioga i le Faletua, po o lau Susuga foi i le Faletua Asina. Sina e le o lagona atu lau siufofoga faamolemole. Ia, faamalulu atu i le Susuga i le Faletua ia Sinalei. Talitonu se taimi ona tatou toe kolosi atu lea, ia aua lava le tuuina mai o le faatalofa mai le Susuga i le Faletua ia Sina, ia aemaise foi o le mafutaga o lo o faapea ona lagolagoina le Vaega Faaupufai e puipuia aiatatau a tagata, ma o lo o faapea ona alaala ma papaaao i totonu o le aai matagofie lava lea o Kalaisetete Leala. Ia, ae se i tatou see atu ia la i le tatou mataupu muamua, pei ona tuuina atu ai le tatou polokalame, aemaise foi o le faaauivi o le tatou polokalame. Aua e talitonu le ala lea ua matuai mataai mai lava ma fia faalogologo pe fia faafofoga foi le au maimoa a si a tatou itulau lenei, le official page a le HRPP lea o lo o faapea ona faatinoina atu ai la tatou fesootaiga i lenei taimi. O lo o latou fia iloa le tulaga tonu lava mataupu mo lou silafia Samoa, o lo o faapea ona maea ona tuuina atu ai foi ia se faatalaula i le Afioga i le Alii Faipule po o le aao tusitusi foi o le Vaega Faaupufai e puipuia aiatatau a tagata, ina ia mafai ona fesoasoani mai i ai i le tali o lenei fesili. Leala, o le mataupu muamua lava, o fea ea le tonu o le tatou online registration lea na pasia talu ai nei le Tulafono, po o teuteuga o le Tulafono lea i taualumaga a le Palemene talu ai nei? Faafetai Vaafusuaga. Ia, e aoga foi le fesili mai lenei afiafi. Faatalofa atu foi ia Faletua ia Sina, ina le o maua mai i le taimi nei. E taua tele le fesili lea ona o lea o le Tulafono lea mulimuli lava lea na pasia nei i le fono lea na maea atu nei i le 2 vaiaso talu ai. O le fonotaga lea sa fai faapitoa lava le fonotaga lea ia mo le talanoaina o le Tulafono lea. Tulafono lea o le resitala o faiga palota. E faapitoa lava i le resitala online, po o le resitala mai luga o upega tafailagi. Ia, o le pau lava lea o le mataupu taua sa, o le faaautu lea o le fonotaga a le Palemene talu ai, o le Tulafono lea ia pasia. Ia, ma o lea la ua maea ona pasia le Tulafono lea. Ae mo le silafia, o le aano atoa o le Tulafono, o le tatalaina lea o le palota online i totonu o le atunuu, ia, ma atunuu i fafo, i so o se mea lava e alaala ai ia se tagata Samoa. O le Tulafono o lo o i ai nei, o lo o avanoa lava, o le 2019 na amata ai ona tatala le resitala online, ae le i faia le palota tele talu ai. Peitai ane, sa fai faapitoa lava mo tagata Samoa o lo o aumai fafo ona o galuega, ia po o aoga, mea faapena, ae nonofo mau lava latou i Samoa nei. E pei ona silafia, e toatele lava tama fanau a le atunuu na malaga atu i galuega faavaitaimi. Ia, o i latou la ia sa ave i ai le avanoa ina ia mafai ona resitala mai fafo, ia a malaga mai loa i Samoa ua faigofie le palota. Lea la sa tatala ai le avanoa lea i le Tulafono. Peitai ane, o lea la ua finagalo le Malo, Malo fou o i ai nei, ina ia tatala le avanoa lea mo tagata Samoa uma lava, po o fea lava le atunuu e i ai, e resitala mai ai online. Ia, aemaise o lea o le a toe sui atoa lava le lola palota. Pei o vaega ia e lua, o vaega ia e lua o le Tulafono o Faiga Palota ia sa talanoaina ma teuteu ma pasiaina. Muamua, o le resitala mai online po o luga o upega tafailagi. Ia lona lua, o lea o le a toe resitala uma lava tagata, ona o le a le toe faaaogaina le lola tuai o i ai nei, ona ua tatau ona sui ma faafou, ona ua le toe talafeagai masini faaneionapo i computer ma le system lea e i ai, ona ua outdate, out of date, ia, ua le toe faaaogaina. O le ala la lea, o le a toe resitala uma lava matou i inei i Samoa, tagata uma i inei, ia ma tagata foi i fafo. Ia, o le saoga lea o le Tulafono lea la ua pasia nei, o le a mafai ai loa e outou i fafo ona toe resitala mai. A ou te talitonu o le toatele o outou ia o le tatou Vaega Faaupufai, o lea e resitala e palota i inei i Samoa. Ia, ina ua pasia le Tulafono lea, ua faaleaogaina uma a outou resitala, o outou ma matou, faaleaogaina uma, o lea o le a toe resitala uma lava tagata. Ia, o lea la ua tatala ai le avanoa, talitonu o lena o le a amata ona tatala atu le avanoa online e resitala mai outou i fafo. Ae e tutusa lava ma le Tulafono tuai, tutusa lava ma le Tulafono tuai. E tou te malaga mai lava i Samoa nei e faauma ai le tou resitala, ona e le mafai ona pue ni tou ata, e mafai tou fingerprints, tou tamatamailima, e fai uma tamatamailima e 10. O mea la na, e le mafai ona faia mai online, tou te malaga mai lava i Samoa e faatino ai le vaega lea o le resitala. Ia seiloga la ua maea ona faamalieina uma aiaiga ia o le resitala, ia ona faatoa tuu loa lea o lou suafa i luga o le lola palota, po o fea lava le itumalo o le a e palota ai, ia ona e toe foi lea i tou aiga i atunuu mamao, ona faatalitali mai ai le aso o le palota. Afai lava la o le palota, aua o lea e masani lava le faaiuga o Mati o le amataga o Aperila, ia, e pasia e le Palemene o le a fai ai le isi faiga palota tele i le lumanai, ia, o tou toe malaga mai foi la i inei tou te palota ai. Pei lava o le mea lea e i ai nei. Ioe, tou te toe malaga mai foi i inei i Samoa, ia, e fai ai le tou palota. E leai se palota online. E le mafai e outou ia i fafo ona palota mai online po o faaaoga ai computer. Tou te malaga mai lava i Samoa. O lona uiga la, o le Tulafono lea ua i ai nei, o outou uma ia ua filifili e fia palota i le palota tele lea o lumanai nei, tou te malaga faalua mai le tausaga. E tatau ona outou malaga faalua mai i Samoa. Muamua, tou te malaga mai e fai le tou resitala e faauma le tou resitala. Lona lua, tou te toe malaga mai i le aso e fai ai le palota. O le saoga tonu lea o le Tulafono lea na pasia nei, ia ma o lea foi na toe saunoa faamalamalama ai le Afioga i le Minisita ia Faualo Schuster, o ia tonu lea o le Minisita o Faiga Palota, faamalamalama pei ona ou toe talanoa atu ai i le afiafi nei. E i ai ni nai vaega ia ua lagona ai le faanoanoa o matou, ia aemaise foi Fiame ma le Kapeneta i le matou talitonuga, ona o faasalalauga a Laauli ia na fai atu. Ua le faatasi le faalua na faasalalauga ia fai atu i alaleo ia i fafo lea e oleolea ma peloa le atunuu. Lea e fai atu ai faasalalauga a Laauli faapea, e i ai se taimi, o lea ua oo mai le Tulafono, e i ai se taimi, oo mai le Tulafono, a lea ua faapea, aua tou te popole mai tou te palota mai ai i ina. Ia, e le sao lea saunoaga ma lea faaupuga. Ma o ni faaupuga o le a molia ai foi. le a matou moliaina ai i le mea o le lē ava, le lē ava i le Palemene, aemaise le Kapeneta e ou le Tulafono. O lea ua uma ona pasiaina aloaia i totonu o le Kapeneta, i totonu o le Palemene le Tulafono, a o lea ua toe sau ia i fafo i totonu o le Malo, fai atu faasilasilaga sese, pepelo. Ua matua tauvalea ai le Malo, tauvalea ai ma le Palemene o Samoa. Ioe, a o le Tulafono lea ua pasia nei mo le tou silafia, e leai se palota mai fafo o outou tou te toe omai ai i Samoa tou te palota ai faalua. Tou te omai muamua e faauma le tou resitala, ona outou toe malaga mai lea tou te palota. Ia, o le tatou Tulafono lena, lea na pasia nei, o le faamalamalamaga lena a le Malo. Ia, lea ua ou toe faamatalaina atu i lenei afiafi e amata ai le tatou tusa ai o le fesili. Ma le faaaloalo lava. Faafetai lava Leala mo le faamaninoina o lenei tulaga. Aua e pei ona matau atu aemaise foi tulaga pei ona pai i lau saunoaga, ia, ua amata ona tau le iloa e tagata o le la vaega po o ai e faalogo i ai. Aua ese le manino o le tulaga pei ona e pai foi i ai, lea na saunoa ai ia le afioga ia Faualo, o le Minisita e patino i ai ia le tulaga lea, ia aemaise foi o le Ofisa o Faiga Palota, ia ma le Tulafono o lo o faapea ona teuteuina ma sa talanoaina lona teuteuina. Ia, ae peitai ane, ua matuai tele le numi talu ai ia le tele foi o isi faasalalauga o lo o faapea ona faia pea lava e le Minisita lea, le Minisita ea lea lea e taua e le toatele o isi o tatou o le Minister of Everything. A ea Sina mai Tofilau. Ia, leai la, taofi ai pea i ina faamolemole Tofilau le o le a le tuu atua le avanoa mo le mo le tatou faasoa e tusa ai o lea tulaga. O i ai ni lua fesili e tusa ai o le tulaga o lo o faapea ona saunoa i ai ia Leala Tofilau ma Sina? Faafetai lava mo le faamalamalamaina e lau tofa Lealailepule. Ia, o lau fesili, afai ua sui uma, ua leai ni palota pe o lea o le a sui uma, a faapea la o lau fesili e faatatau la faapea o au lea ou te matai i o i Savaii, aua o lea na ou palota i i le itumalo i ina i Faleata, i le isi ou igoa matai. Ua tatau foi la pe afai o le a sui atoa, ua tatau foi la ona fai lau filifiliga e toe sui lau palota i le isi ou matai la e i Savaii i lalo lava o le fua a le HRPP, pe mafai pe leai. O le fesili lea ma lou faaaloalo tele. Faafetai Tofilau, manaia le fesili. Ia, manatua, e le i tagofia i ni suiga ia i le Tulafono lea na, i le teuteuga ia na fai nei. O lona uiga la, o lo o tumau lava le Tulafono tuai. Afai e lua ou suafa matai, e te filifili po o fea o matai ia e te palota ai. O lea e tatala le avanoa lea. E tatala, o Tulafono lava ia o faiga palota, e muamua e ave le faamamafa o le mea e te nofo ai, residential. Ae afai e te matai, ona i ai loa lea o lau filifiliga. Pe a faapea e ese le mea e te nofo ai, ese le mea e te matai ai. Afai e te nofo i inei i Vaitele mo le faataitaiga ae te matai mai i Falelatai, ia, e filifili la oe pe te palota i inei i Vaitele, pe te palota e faaaoga ai lou suafa matai mai Falelatai. O le Tulafono la lena. Ae afai foi e lua ou suafa matai, ia, e ia te oe lava le filifiliga. Ae sao lelei oe, o lea o le a toe resitala uma lava tagata. O lona uiga a e toe resitala mai nei, ia ona pule lea o oe, po o fea o le suafa matai lena e ia te oe e faaaoga e te palota ai. O le tali manino lea. Ma le faaaloalo lava. Malo, faafetai tele lava Leala mo le tulaga. o lo o faapea ona e faamanino ai le fesili pei ona tuuina atu i le afioga i le Toetaufanua. Faamolemole lava Tofiga, tapea lava le Ia, ae talu ai lea ua matau atu, aua lea ua mafuta mai lava le faletua ia Sina. Sina o le a see atu ia le tatou fesootaiga i lenei taimi, ina ne i te i foi ua feko'i mai le tatou fesootaiga i le vaipanoa o lo o faapea ona e mafuta mai ai, ia, mo sau faatalofa, ia aemaise foi o sau fesili e fia tuuina atu i le afioga i le alii faipule a o mafuta mai lenei taimi. Faafetai Sina. Maua mai. Na ua maua lelei atu lau siufofoga, faafetai. Ia. Faamalo faafetai i le tatou mafutaga i lenei itula o le afiafi. Faatalofa atu foi i le tatou hero ua mafai ona tatou mafuta, aemaise foi ia e o lo o faalogologo mai i o tatou mafutaga taitoatasi. E momoli atu le faafetai tele ona ua mafai ona tatou feiloai i lenei itula. E ui lava foi i le tele o taimi a o pisi, ia a o lea ua faaavanoa atu lava lenei taimi tatou te talatalanoa ai, ia ma tatou mafuta ai foi i lenei itula. Ua leva foi e le toe feiloai atu i le susuga i le hero. Ia, ae ou te iloa o lea o le a tatou feiloai pe a malaga atu i luga. Ae se i fai atu sau molimau e tusa ai foi ma le faafesili. Ia. I le mea o lo o taua foi e le faletua ia Hana. O le fesili, aisea le mea ua tatou lagolago ai le HRPP? Malo, faafetai Sina, ia, saunoa ia. O le a ou tali atu. Honesty. O se vaega ua leva ona latou asaina mai le faigata ma le fita i le taimi o le 40 tausaga. E le mafai ona faagaloina. A tatou tu ma tepa i latou galuega lelei sa fai, e le mafai ona galo. E moi lava lea ua tatou omai i inei, ae susue pea le tatou faamalama ma tatou o i Samoa, oka, matautia. E laiti upu o te faamatalaina, le tele ma le anoanoai o mea sa fai mai e le HRPP. Pei ona outou silafia, o lea ua 3 tausaga talu ona faavae le matou vaega. E le i faavaeina e se tamā, sa faavaeina e le tinā. O au lea. Aisea? Tele lou fatu. Tele lou fatu. Ou te le fefe i se isi i le taimi na faavaeina ai le matou HRPP. E oo mai lava i le taimi nei, le mafai e se isi ona aveesea matou loto ma le HRPP. Pei foi o le mea lena ua mafai ai ona tatou talanoa ma avatu sou leo i mea lelei na faia e le HRPP. Ai seiloga ou te oti toa galo. E le i fesoasoani le HRPP ia te au ma lou aiga. A ia au ia, le mafai. Le mafai na galo. Pe a galo afea. Le mafai na galo ia te au. Tele o taimi, a fai matou mafutaga, tele o taimi ou te faaleo ai i le matou vaega. Tele o taimi e maligi ou loimata, upu, tala, upu ma tala, fai taitai ma le vaega. Fea a tua i ai? Fea a tua i ai? Ae faafetai le alofa o le Atua, foai le malosi i le tama taitai ma le latou vaega. Malo Toa. Moli lau faafetai. Ua sao ma moni ma faamaoni le upu lea, hero and superhero. Aua foi e ese le toa o le loto. Toa o le loto. Ona e a? Sau mai i lona loto e mamā. Malie lava. Sau mai i. Leva ona ou fia fai atu sou manatu. A na ou faapea, e fai lau tala i luga pe a aofia le tatou mafutaga. Tele foi o tala e o tagata e ave i luga. Ou te aka i ai. Te aka i ai. Ma lau tala na fai ai. Pau lava le tagata o te fefeina o le Atua. A ala na ala atu sina lei e fai le mafutaga lea. Christchurch. Koa. Toa loto i mea lelei. Mea sao. E. O lo o aumaia le tatou vaega. Pei o lau talanoa atu na afai ua umi atu lau talanoa, tatau na ou faasoa atu. Mea lelei uma. Mea lelei uma na fai e le Vaega Faaupufai a le HRPP. Mea lena, le mafai na galo ia te au. Pe ou te sau lava i inei, sue lava lou faamalama ma ou alu. Taimi foi ou te alu atu i Samoa, o lo o iloa lelei lava e le hero. Le mafai ona ou sau, a o te le i asia latou. Ali. Le mafai ona ou sau a o te le i asia latou, ona o le a? O lou loto. Pei ou te faanoanoa a ou sau a ou le vaai ia latou. Ia pei o le mea lena ua ou talanoa atu ai, ae se i toe se i toe fai atu se isi ori, ia o atu luga. Ae faafetai le tatou hero mafuta mai, faafetai le tatou mafutaga, so o se mafutaga, Ausetalia, Amerika, Aukilani, ia ma Niu Sila nei ia, ia tatou, malo le toa. Faafetai tou lagalaga. Aua ana leai outou, e le o atu uma le auvaega lea. E ui lava foi ia sa uika i le taimi lena na ua ou iloa, ona o la ou te overseas. Ia, ae leai se mea o i ai. Ona o Niu Sila ia Aukilani, ia, o Kalaisieke foi lena. Ia, ae faafetai le alofa o le Atua ua tatou feiloai i luga o upega tafailagi. Faamanuia le Atua i lau susuga le hero. Toa pea lou loto. Ana e te malosi. Ma tatou mafutaga atoa, faamanuia lava le Atua. A o lau tatalo, ia i ai le filemu o le Atua, i ai le fealofani o le Atua, tatou Vaega Faaupufai. Aua e tiga na tele tala tagata ia i tatou, ae tatou te tumau ma tatou finau le mea moni. Pau lava le tatou tatalo, tuu i luma o le Atua. Ia, pei o sau talanoa atu lena, matou mafutaga, o lo o manuia, o lo o momoli mai alofaaga i mafutaga uma lava, aemaise o le tatou HRPP Samoa, le tatou Tama Taitai, ia, ma le tatou Vaega Faaupufai. Faafetai le ala, malo, malo lava. Tele o mea lelei foi o lo o e faia, ia faapena le tou pule lea ia i matou. O tou pule lenei ia i matou. Faafetai Vaafusuaga, faafetai ua ana le seinoa oe i upega tafailagi, tatou te le feiloai faapea. Ia, pei o le talanoa atu lena le mafutaga a le HRPP, tau ina ia faamanuia le Atua i lenei afiafi. Soifua ma ia manuia. Sina, Malo, faafetai. Samoa. Samoa. Ae te, te le i, ina ne i te i ua e tuumuli atu ma, ma toe feto'i mai foi tatou fesootaiga. Lau fesili lea mo lua afioga. Lea ua mautū le tulaga, ia ma ua amata foi ona faailoa mai le tulaga, pei ona faamanino e le Afioga i le Aao Tusitusi po o le Fofoga o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata i lenei aso, e tusa ai o le lesitala online. A. O i ai se tulaga po o se faamoemoe ia lua afioga e faaaoga lea system lea avanoa o le a tuuina mai. Pe sili ai lava le totogi o le pasese o i Samoa aua o lea e leai lava se eseesega. Aua pe amata i inei le, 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 le lesitala e toe foi lava i Samoa. A ia. Ia, manatu Leala, talu ai ona e pei lava o la ua ua le o mafuta mai ma le o maua mai le tatou fesootaiga i le faletua ia ia Sina. Ia, ae o le a foi nei, o le tulaga pei ona tatou faasoaai i lenei afiafi, lea ua maea ona e faasoa e tusa ai o le tulaga i le o tatou lesitala online. Ia, ae tele ma tele isi mataupu o lo o faapea ona fia maua ai lava ia sina tala lata mai e le au lagolago a le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata. O fea ua fai i ai le 400 eka pei ona vevesi mai ai foi le la itu a Leala. Ae te le i saunoa mai e mafai ona ta ona tatou se i faafofoga mai lava ma maimoa foi le tatou au faafofoga i lenei afiafi i le tamai kilipi lava lea e pei ona i ai le saunoaga aemaise foi o nisi o taualumaga o le fonotaga a le Setete pei ona aliae ai le mataupu lea, lea o le a tuuina atu ia aua lava le faafofogaaga a si o tatou atunuu. O le fanua la lea, le 400 la lea ua uma ona sio e tusa o lau saunoaga ua uma ona toe fai le pa fou, sio atoa le 400 eka lea. O le taimi lenei o lo o faia i le taimi le galuega o lo o faatali mai se i ou toe oo atu i o i Samoa, ia ona ou toe vaaia lea o le galuega ma amata loa le sioina o le pa lea. A o le taimi lea la e i ai le pa i le taimi lenei, ua aveese uma lava manu a Samoa sa sa i totonu o le pa nei, a ua faaavanoa mai le 400 eka lea mo Amerika Samoa. E leai la se manu o taa i totonu o le itu lea. E pau manu la e i ai o tatou manu pei ona ou talanoa, o faiga faaoso a latou Samoa sa aumai, sa tuu ifo i o, ia la ua i totonu o le tatou pa lea. Manu ia e 20. E manu ia e, le tu e ono manu sa mai i le faaoso. Tolu, e lima isi manu mai le sui Palemia, ia, ma mamoe o lo o i ai i o i le pa lea. O taa faatasi povi ma mamoe? O le mea lena lea e i ai nei. O i ai foi la se tagata o lo o tausia le ia lafumanu ia i le taimi lenei? O le isi lena talanoaga sa ou i ai i o i le taimi sa ou oo atu ai, ae ua malilie mai lava le Matagaluega o Faatoaga i o, aua e i ai lava tagata o lo o nonofo ai i luga o le fanua lenei, o lo o tausi foi e latou ia manu ia mo tatou. O totogi e tatou se tupe e totogi ai tagata faigaluega na? E leai se tupe o Amerika Samoa o alu i le aufaigaluega lea o i Samoa. I le tulaga o lo o i ai ia le Tulafono a le Malo Tele, ua uma ona i ai se aiaiga e faataga ai ona aumai ia aano o manufasi mai Samoa i totonu o Amerika Samoa i le taimi lenei, aua i lou talitonuga o lo o i ai tapu e le o mafai ona tatalaina ona o le le mafai ona faamalieina le USDA i gaoioiga mo le tapenaga ma le sauniuniga o manufasi ia mai Samoa. E lua ia, pei ona ou talanoa foi i le isi iloiloga sa ou i ai. Faafetai tele lava, malo le mafuta mai aemaise foi o le faatasi mai i si o tatou atunuu. Afai o lena faatoa maua mai ia le tatou polokalame i lenei afiafi o le Aso Toonai, le aso 30 o Mati 2024, ia o lo o faapea ona tatou mafuta ma outou, ia aemaise foi o le fesootaiga ma le Afioga i le Fofoga o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata, ia aua lava nisi o mataupu o lo o faapea ona fia faamaninoina. Leala. Lea ua maea ona tatou toe tepa atu lava ma toe faaemo ia le tatou matau, ia, aemaise foi o le tatou matamata ma le maimoa foi a i latou o lo o maimoa mai i le tulaga pei ona faatalanoaina i totonu o fonotaga a le Senate. O ai o lo o tautala sao i lea tulaga i le ava ma le faaaloalo lava? Lea e fai mai ia Laauli sa talanoaina i le fono e tusa ai o se tasi o polokalame lea sa faapea ona ia faasoa ai i le tulaga lea, ma sa talanoaina e tusa ai o le latou fesootaiga ma le fonotaga sa faatinoina i se taimi ua mavae atu. Ia, ae peitai ane, o lo o te'i mai le Afioga i le Tamaitai Palemia. Mafai ona e saunoa faatatau i le tulaga lea faamolemole Leala? Faafetai ia Vaafusuaga. Muamua, ia na o le faamalo atu lava, faatalofa atu i le tina ia Sina Burton, ia aemaise le mafutaga mai Christchurch. Ia malo lau faafetai. Ia e le tau selu atu pe tau te saunoa i le tulaga o le tuulagolago malosi mai ma le faamalosiau mai. Mea uma leai, ua iloga la outou tautua, e tele ma le anoanoai o le tou agalelei ma le alolofa i le tatou finauga o mai lava le amataga. Ia, momoli tele atu lava le faafetai tele Sina. Ia, o lo o silafia e le Atua mea uma. Manaia le tali a Sina i le fesili, lana lagolago. O le tali lea, ou te talitonu, o le tele lava o sui matutua o le HRPP i Ausetalia ma Niu Sila, o le tali lava lea lea latou te tali ai le latou talitonuga lea. O i latou ia na i inei i Samoa mai le 60, 70, ua faasolo mai le 50, 60, i le taimi lea o tau amatamata si o tatou atunuu i le pologa sa i ai. O i latou la ia e matua malamalama lelei lava i le tulaga o i ai le tele o le tulaga o le atinaeina o Samoa mai le atunuu lima vaivai, third world country, atunuu e vaivai ma mativa le tamaoaiga, seia oo mai ma ua avea nei ma se atunuu ua alualu i luma lona tamaoaiga, as a developing country, ona o galuega faatino. Lea la ua molimauina e latou, e le faapea o lagolago mai i latou nei ia Tuilaepa po o Lealailepule po o e lagolago i galuega faatino ua latou faamalieina i le atinaeina o Samoa, tautala galuega. Mo le manuia lautele o le atunuu. O le ala foi lea o lo o tumau ai pea la latou lagolago, ia ae lagona ai lava le agaga faafetai ma le agaga fiafia, ia o outou uma lava ia lea e alai ona maua le lototele ia i matou e finau ai pea aua si o tatou atunuu. Malo, faafetai, faamanuia le Atua. Tatalo ia maua pea le tou malosi, ia aua le tatou finauga o lo o fai nei. O lea ua tatou vaai, ua sui le tai, ua sui le matagi. O lea sa tatou fetaiai ma matagi malolosi. Ia, e i ai le talitonuga o lea ua agi mai o tatou tua ua tatou ua uunai tatou e tulei agai i luma le matagi, ia, aemaise ia ona o le tulaga o i ai lenei vaitau i le tatou tutu faatasi ma le tou le faavaivai. E momoli atu ai le faafetai tele lava ia te outou uma. Talosia ia maua le tatou mafutaga pei o loma nei i Aukilani, ia faatele ai ni tatou tala. Ae o le mea lea, le mataupu lea lea ua outou tagatagai i ai pei ona toe tuuina atu e Vaafusuaga i luga. Ia, o se mataupu e le o se mataupu faatauvaa, o se mataupu ogaoga tele lenei mataupu, leaga o se mataupu e aafia ai eleele, ia, aemaise o le va o atunuu e lua. A outou tagai i ai i le faaaliga lea na outou silasila nei i ai, e le o se e le faapea o se mea tau ina talanoa, pei ona saunoa i ai Laauli. O se vaega ua uma ona faatino. O la ua i ai le pa povi, o la ua i ai povi ma mamoe, o la ua i ai tagata faigaluega, o la foi o le a oka mai isi povi e 500. Ia, o la ua i ai le fanua e 400 eka ma le pa povi a le Malo, o lea ua aveese uma povi a Samoa i sisifo ae tuu i ai povi a latou. A outou faafofoga la i ai, e le o se mataupu faatoa talanoaina po o se mataupu faataga talanoaina, O la ua leva ona talanoa ma mautu, ma uma ona asia e Amerika Samoa le papovi, ma ua i ai manupapalagi, ma ua tele lava le faatinoina o lenei faamoemoe. Ia, ae peitai ane, ia o lea ua tatou ina ua fesiligia e le Afioga ia Tuilaepa lea mataupu i le Palemene, ona ua le aafia ai o fanua ma eleele o le atunuu, ia aemaise o faigamalo e lua, ia lea na tatou molimauina uma lava le tali a le Afioga i le Palemia. Na mai o se fake news. E foliga mai o se fake news lea faamatalaga. Ia, o le mea la lea e lagona ai tele le faanoanoa, ona ua le tasi ae ua atulasi le tele o faafitauli o feagai nei ma le Malo, ia aemaise foi o le atunuu, ona o le le mautonu, po o ai tonu ia e faia tonu a le Malo. E foliga mai e alu lava Laauli ia ma fai tonu ma fai mea nei tetele e aunoa ma le logoina e le Palemia mo se ioega ma le Kapeneta. Ia, e matua mataga tele lea tulaga aua e le i tupu muamua. O Samoa o le atunuu na muamua tutoatasi, ma ua iloga lona tulai mai e ana faigamalo, i lana leadership, i le taitaiga o le Malo, ia aemaise o le stability, Malo maumaututu, good governance, faigamalo lelei, ma faigamalo manino, transparency, i lalo o le taitaiga mautu. O le tulaga la lea ua i ai nei, ua tele faafitauli ogaoga ua tulai mai, ona e le foliga mai e ese le finagalo o le Palemia, ese mea ia e faufau ma faatino e Laauli, e mea e le talafeagai. Mea e le matua talafeagai ma tauvalea, ua faalumaina ai le faigamalo o i ai nei, aemaise le tatou atunuu. Ia, lea la ua tatou vaavaai uma atu lava i ai, se i tatou tulimatai la le mea la oo aua o lea e foliga mai e pei ua faavalea e tatou ia le Malo o Amerika Samoa. O lau lea vaai i ai. Ae po o ai ni tagata o manuia ai nei mea. E le gata i lea, le saunoa mai o le taitai o le Faatonu Sili o Faatoaga i Amerika Samoa, o la e i ai ma povi a le Sui Palemia, na faameaalofa atu i le Sui Palemia. Lona uiga, tasi lea tagata o lea e malamalama i le mea lea e tupu. Ae na te le o tauina ia Fiame, ma aumai se faatanaga i totonu ia Fiame ma le Kapeneta, aua o lea ua atagia mai i i, ua fuaao, fuaao e Laauli ia le Malo atoa ma le Kapeneta ma le Palemia. Ia, o upu ia mamafa, upu nei na lafo e tagata nei ia Tuilaepa. Pei o ia ua fuaoina le atunuu, ua faamaualuga pulepule tutu, pulepule toatasi. Ia lea la ua tatou vaai atu nei, o mea uma lava ia lea ua faatino nei e le faigamalo lea e i ai nei, aemaise lava ia Laauli. Ia, o le tulaga lena e straight forward lava, e le ni upu avane ai. O lea ua outou vaavaai ma tatou matamata i le faatalanoaga o le Maota maualuga. A tau le Senate, o le Maota maualuga o Amerika Samoa, e faaigoa o tama o le atunuu. E le soona avea la i ai ni mataupu foi lele e olegia ai le ia tama o le atunuu ma le Palemene o le Malo o Tutuila. Ia, a o lea ua tatou vaai atu nei, ua matua mataga le mea lea ua i ai nei tulaga. Ia, aemaise lava o le afaina ai ma fanua ma eleele tau Samoa, o lo o tausaili foi eleele o itumalo ia, aua foi ne latou atinae. Ia lea la ua faataatia ai nei paga, ua le iloa po o le a le mea a fai, ae tatau, e tatau lava ona matua suesue nei mataupu. Aua ou te talitonu, o lea o le a faatino foi suesuega a Amerika Samoa, pe faapefea ona tupu lenei mea. Ua tatau foi la ona fai suesuega a le Malo i nei tatou Malo Sisifo, Samoa Sisifo, po o ai na faia lenei faaiuga, o ai na faia lenei mataupu. Ogaoga ma lenei mea ua fai, e tatau ona saili, suesue, e fai se fuafuaga, faasala. I latou ua faia nei mea ua tauvalea ai le atunuu. Ia, ma le faaaloalo lava. Faafetai Leala, taua ia o le tulaga pei ona pai ai lau saunoaga, aemaise ai lava o lea le tulaga i tulaga tau fanua, mataupu tau fanua. Ua leva ma loaloa aso o faapea ona tauleagaina ai pea ia le Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata po o le foi sa avea ma Palemia o Samoa i le sili atu ma le 20 tausaga ua mavae. O le tulaga lava ia i le matau atu, aemaise ai foi o le faasoa ma nisi o i latou o lo o faapea ona tulimataia le mataupu lea, faamata ua leai lava se tulaga o lo o ua sao atu ai se fautuaga mai le Afioga i le Tamaitai Palemia i ana Minisita ia, aemaise le Minisita o lo o faapea ona aafia ai pea ia ma tuuina mai ai foi ia tulaga o lo o faapea ona, aua lea foi o lo o taoto pea i paga le mataupu i le kite runner. O lea e le i manino lava i se tulaga po o se iuga o lo o ua i ai le mataupu lena. Ia, a o lea foi ua aliae le tulaga o lo o faapea ona paia ma oia ai ia fanua ma eleele o Samoa. O le a sau saunoaga e faapea ona ta faamaea ai lea mataupu ae ta te le i see atu i le ta mataupu mulimuli o lenei afiafi i le ava ma le faaaloalo lava, Leala. Faafetai. E pei ona saunoaina aemaise ai fanua, sao lelei. Manatua ina ua amata le fesili e Tuilaepa i le 400 eka lea, na amata lana saunoaga faapea, tou te le malamalama i mea o fanua, leaga e le i feagai outou ma ni pulufana, na o au. Feagai pulufana i le taimi, omai foi i nuu ma nisi o nuu ma nisi o itumalo i mananao i eleele nei o le Malo. Ia, lea la na outou vaavaai na finau lava le toeaina ma le Malo, ona o fanua o le Malo, o fanua o Samoa atoa. E aiatatau uma lava tagata uma o le atunuu. Ma po o le a lava le tulaga na i ai le faamalosia, oi le, ioe, le finagalo o na foi itumalo e faamalosia le ia fanua nei o latou tuamaota, ia e le mafai lava ona manumalo ona o fanua, fanua o le atunuu atoa, fanua o le Malo mo atinae a le Malo. Ia, mo le manuia lautele o le atunuu. Ia, lea la tatou vaai ai i le tele o atinae lelei ua faatinoina e le tele o nei eleele. Ia, e le gata la i lea, e taua foi le mea lea na e paia i eleele faaleaganuu, faapea aemaise lava mea na tuuaina ai le HRPP talu ai, faatau ni eleele ia Saina, ma le saogalemu eleele faaleaganuu ma tulaga faapena. Ia, e moni lava ua tatou talanoa soo ai ma avatu le faamaoniga i totonu o le Palemene, e le la foi itu, ae tatau lava ona taua pea, fai pea, fai pea, fai pea. Leaga ona matua luga lalo ai ma le tatou atunuu, aemaise lava outou nofo i fafo i lenei mataupu. Ia, a o lea ua tatou manino nei, ina ua saunoa manino ina i totonu o le Palemene Tuilaepa i le fono lea na fai nei, se i tau mai la po o fea ni fanua o le atunuu na faatau ese e le HRPP, o fea ni fanua o le atunuu ua ave faamalosi ma faaletonu, o fea o i ai, e pei ona outou faaleagaina ai le Malo talu ai. Ia, lea na outou silasila uma mai i le fono lea na uma atu nei, ia, leai ma se isi lava e tasi na tu ae faapea mai, faamaonia se vaega o lea mea pe tali mai ia Tuilaepa. Leai ma se isi. Aisea? Ua uma ona saunoa manino ia le Minisita o Eleele o lo o i ai nei, le Afioga ia Toeolesulusulu, o lo o matua saogalemu eleele o Samoa. O la foi e iloa uma e latou, saogalemu eleele o le atunuu. Ia, o le tulaga faafetai lea, aua o le tele o mea ia e ita ai nei ia Tuilaepa tagata, e o tatou fesili pea matou pe aisea. Ia, ai o le tele o le taufaaleaga. Ae o mea uma lava ia e i ai nei, ma le atinaeina o le atunuu, ia, lalo o le taitaiga a le Afioga ia Tuilaepa. Ia, a o le mea la lea i le papovi, lea se i tulou, ia, o lea la tatou talia nei, aua e tatau i le Afioga i le Tamaitai Palemia ona fai suesuega o le mataupu lenei, pe faapefea ona tupu lenei mea. Tatau ona fai suesuega, ona ua le tasi ae ua atulasi mataupu ia e tulai mai, soli tulafono ana Minisita, soli faavae. Ia, atonu o le tulaga lea e i ai, o lea ua tatou mautinoa, sese, mataga le mea ua faatino e Minisita nei. Ia, a o lea o le a tatou vaavaai, po o le a la se faaiuga a le Afioga i le Tamaitai Palemia o le a faia ia i latou nei, aemaise o Minisita nei. Aua a leai se faaiuga e faia i ai, e toe tupu foi, e toe tupu pea ia nei mea e tulai mai, ia ma faalumaina ai lava le Malo, ma tauvalea ai lava le latou faigamalo i nei mea e tulai mai. Ia ma taueleelea ai le suafa pele o Samoa ua leva ona tauleleia i lalo o le HRPP. Ia, ma le faaaloalo lava. Faafetai lava Leala. Ia, manatu i lenei taimi o le ta fesootaiga, ia, aua e ese le vave o le ke le vave o le alo o le taimi latou. Ia, o le a see atu le ta avanoa faaiu lenei, ia, e tusa ai foi o se mataupu o lo o faapea ona tapena mai i ai lau Afioga, ina ia faapea ona e faasoa atu ai, ia aua lava le faia o le faiva o le taulogologo, ia, mo i latou uma o lo o fia manino i le tulaga tonu. Faafetai ma le faaaloalo lava. E le o maua lelei lau fesili faamolemole lava Vaafusuaga. O le a le mataupu mulimuli lea o le a ta faasolo i ai? Lea ua lafo atu i lau Afioga po o le a se mataupu mulimuli, se mataupu faaiu e tusa ai o le tatou faasoaina a o le i faatinoina le polokalame, ia lena o lo o e tapena mai ai, ina ia faapea ona e faasoa atu ai foi, aua lava le maimoa faafofoga ia a le tatou aumaimoa i lenei taimi o le afiafi. Ma le faaaloalo lava, faafetai. Ia, e leai se isi mataupu, a pau lava le mataupu ia o le mea lea ua i ai le tatou Vaega Faaupufai, ia, o le tapenaina o le malaga atu i Amerika Samoa, le mea lea ua pei ua ave i ai le faamuamua i lenei taimi, aua le toe tapueina o le tatou Vaega Faaupufai. Lea ua sauni matou te malaga i le vaiaso fou, ia feiloai atu foi ma tatou paaga ma i latou lagolago i le motu o Amerika Samoa, le motu o fiafiaga. Ia, o lea la ua tapena lelei ma le agaga fiafia i le vaiaso fou, aua o le Aso Faraile o le vaiaso fou ia i Amerika Samoa, o le Aso Toonai lena i inei ia i tatou i Niu Sila ma i inei i Upolu. Ia o le a faataunuuina ai lenei faamoemoe taua, ia tatou tuu i luma o le Atua ia tau lau o le faamoemoe, ia pei ona loma nei, ia aemaise foi ia o le sauni e malaga atu i Niu Sila i le tatou faamoemoe i le aso 22 o Aperila. Ia o mea na o lea ua matua o se masina fiafia lenei masina i le tatou Vaega Faaupufai, o le a sa tatou alo tasi i le toe tapueina o le tatou Vaega Faaupufai. Toe tapueina o le tatou Vaega Faaupufai. Toe aoao mai manogi, ia, aua foi le toe, ia, ona foi mai loa lea, ia, ua amata foi mai loa i nei amataga o Me, sauni loa mo le faamasinoga lea i le aso 20 o Me. Lea e talosia ma tatalo le faamoemoe lea ina ia aua ne i toe toloa ia le faamasinoga lea o Samuelu ma lona toalua, ia ma i latou uma ia e aafia i le fafauga foi lea ia te au, ia aemaise le maliu o si tama foi lea o tamaitiiti lea o Tuau, lea e tuuaia ai pea lou tagata. Ia a lea ua maua e leoleo ia latou suesuega, ia e le faamaonia nei molimau. O se molimau, o ni molimau pepelu, o ni molimau fafau. Ia lea la ua molia ai nei tagata, ia ma le faamoemoe e taloka uma atu ai latou ia i le faiga o nei mea mataga, mea tauvalea, tauvalea ai le atunuu ia i nei faiga. Lea la o le a manaia foi lenei masina ia Aperila o le a se i vasai foi foi se i tatou o atu tatou te mafuta ma aua le toe timataina o le upega ma le toe tapueina o le Vaega Faaupufai. Ia ona toe foi mai loa lea ia Me, ia toe alo foi lea i mea masani, ia aemaise lava le tasi lenei mea taua lea o le a tatou alo nei i ai, o le faamasinoga. Faamasinoga lenei, aua o lea o lo o faaopoopo pea numera i latou o lo o molia i lenei mataupu. Ia, ou te talitonu e oo atu i le taimi o le faamasinoga pe faasolo le faamasinoga lea a Sam, ua oo atu i le 20 pe lata i ai ni tagata e molia o lenei lava mataupu. Faatoa toatele nei tagata na faufaua nei mea. Ia, o le tulaga lena o lea ua i ai le, e momoli atu ai le agaga faafetai tele Hana i le tatou mataupu lenei. Malo, faafetai tele lava Leala. O toe tasi lava se tulaga lea ua toe maua ai se manatu i lenei taimi. I le tulaga pei ona e saunoa i ai i le mataupu lea i le taulealea foi pei ona i le alo, i se alo ma se fanau, tama fanau foi, pei ona ua maea lona soifua, ia, aemaise ai foi lava le tulaga o lo o ua i ai nisi o lo o i ai i le falepuipui talu ai le mataupu lea. Se i e faamanino mai lava faamolemole Leala talu ai e tele isi tagata o lo o faapea ona numi lava le fau. O le mataupu, o le mataupu o lo o faapea ona alo atu i ai i le aso 20 o Me e tusa ai o le faamasinoga lea. O le mataupu lea o le a faapea ona tulai ai ia le taulealea iā Sam, ia, ma lona aiga foi i tuuaiga o le faia lea o ni tala o lo o faapea ona faaleagaina ai le isi tagata. A pe sao au? Faafetai Hana, Vaafusuaga. I he toe faamanino le vaega lea. E lua cases, e le tasi. E faamanino lava le vaega lea. E moi e tasi le mafuaaga o vaega o cases ia e lua po o faamasinoga ia e lua, o mataupu nei e lua, e tasi le autu o le maliu o Ituau, o si tamaitiiti lea. Ae lua suesuega, e lua suesuega eseese ia e faaalu i le taimi e tasi. E lua cases, e lua mataupu faafaamasinoga lea e fai. O le hit and run, po o le tagata na maliu ai Ituau, o lea lava e ongoing, o lea lava e saili pea e leoleo, po o ai tonu na maliu ai si taulealea lea. Lea e faaauau lava le suesuega lea i le taimi nei. E ese le vaega o leoleo o lo o faatinoa le suesuega lea, e ese. Ese foi la le vaega leoleo o lea e faia le faamasinoga po o tuuaiga nei lea ua molia maloka ai nei Samuelu ma lona toalua ma nisi. O le moliaga ia e molia ai latou nei, o le molimau pepelo. Molimau pepelo, ia ma le faaleagaina o suafa ma tauleleia o tagata, defamation. Mea la na e lua e manino ai. Ia, aua foi, ua sau nei Samuelu ma fai lana molimau i leoleo, ma molimau atu i luga o TV ma upega tafailagi, o le o na vaai, na vaai tino lava o au na maliu ai ia si tama lea. Ia, a lea ua fai foi nei suesuega a leoleo, ma mautinoa ai, e pepelo, e le faamaonia. Ia, lea la ua ave nei i le faamasinoga, ma loka ai nei, ona e tele ni tagata ua aafia ai. Manatua foi, na uma loa ona fai lana molimau lea ia te au, o vaai atu o le a maua, sola loa, sola loa lafi. Pe 5 pe 6 masina lea na lafi ai ma na sola ai, ia ae faatoa maua mulimuli mai ina ua ave faasalalauga a le Ofisa o Leoleo i luga, e saili mai po o fea o i ai. Aumai i totonu se i tali i ona moliaga ia ua i nei o le molimau pepelo ma le taufaaleaga tagata. O le faamasinoga la lena lea o le a loma nei ia Iuni, i le molimau pepelo aemaise o le faufau, o le fauina o se molimau e pepelo ina ia faaleagaina ma tau ai lou tagata, ma toaina ai lou tagata i lenei faalavelave. Ia, lea la na mafua ai loa ona ave lau tagi i le Ofisa o Leoleo ia i latou nei, ona o lou talitonu e le faamaonia le latou mau lea e fai e fafau, pepelo. Ia lea la ua i ai le faamasinoga la lena lea e alo atu nei i le aso 22 o Me. A o le faamasinoga ia ma le suesuega o le hit and run, ia o lo o faasolo lava. O lo o faasolo lava le suesuega lea, ia talosia, ia vave maua ia le tagata tonu, ia na maliu ai si taulealea lea, po o le atalii lea ia Tuau. Ia o le faamaninoina lea i lenei taimi. O tagata uma la ia lea ua molia i le fafauina o le pepelo lea ma le taufaaleaga lea ia te au, o le molimau pepelo lenei, o Samuelu ma lona toalua, o le teine lea o Marie Smith, o le leoleo foi lea o Lio Fatumalama ea po o ia, Ia, o le faipule lea o Fepuleai. Ia, e ma nisi, ia lea ua tau aafia atu ai ma le loia, lea o Fetu. O tagata uma ia la ia lea ua aafia uma le mataupu lenei. Ia, o le vaega lena ina ia faamanino lelei ai ia le au faafofogaaga ma le tulaga faapena. Malo, faafetai tele lava Leala. Ia, lea ua e saunoa manino lava e tusa ai o tulaga pei ona e faasoa mai ai i lenei afiafi. Momoli atu foi le faamalo, talitonu o lea le agaga e tasi i le tatou aulagolago, ia aemaise foi o i latou uma latou o lo o faapea ona latou tulimataia pea ia tulaga o lo o i ai le mau a le Vaega Faaupufai e puipuia aiatatau a tagata. Aua e matuai talaese foi lenei paeaiga. Ia, mai lava i le amataga ua na o faamasinoga, uma ane faamasinoga o faiga palota, lea ua tatou i ai i faamasinoga, ia pei ona e faasoa mai ai lenei afiafi. Ae malo lava faafetai aua o lo o faapea ona mau pea le toovae i lau Afioga, ia aemaise foi le Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai, ia le gata i lena o le Afioga i le Sui Taitai ma le loaloa o i latou o le faafaletui a le a i latou po o faipule uma lava o lo o i ai i lalo o le faamalu a le Vaega Faaupufai e puipuia aiatatau a tagata. Manatu i lenei taimi o le ta faasoa, ia, talitonu o lo o faapea ona nofo ae olo lava ia i tagata o lo o faapea ona fai saofaga i le tatou NPF. Ia, e ui o se mataupu e matuai ogaoga talu ai ona o le tele ma anoanoai o nisi o tulaga lea sa faapea ona tulai mai ai, ma lea foi ua ua maua ia lipoti pei ona aumai, ua taofia ai nisi o faaumeigatupe sa mafai ona maua mai ai ia fesoasoani ia a i latou o le aufaisaofaga, ia aemaise foi o i latou e fai pisinisi ma o le aufaisaofaga. Manatu o lena le mataupu o le a faapea ona pai ai se tasi o tatou faatalanoaga i le la vaiaso ma le faaaloalo lava i lau Afioga Leala pe afai e Manaia. E faafetai Hana, faasoaga. Ioe, faafetai ona ua o lea foi se sauni i le isi mataupu o le afiafi nei. Ua iloa foi le weekend, long weekend o lo o faia ai ia foi ia mafutaga faaleaiga ma tulaga faapena. Ae e taua le mataupu lea, a o le mea foi e lelei ai le tatou onosai laitiiti lava i le mataupu lea, aua o lea ua tele finagalo ua faaalia manatu. Ou te talitonu la i le vaiaso lea, ua maua mai le iuga o le suesuega lea e faatino nei e le Matagaluega o Tupe, ia ma le Matagaluega lea e vaaia ia Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo, o le MPE. Ia o i ina tonu lava la faatoa manaia manino ai loa le tatou talanoa, aua e pei o lea e faasolosolo atu le talanoaga a le Taitaifono lea i inei a le NPF lea e suspend nei, ia, i lona ia foi manatu, ia ae ou te talitonu, ia i lona ia lava lena talitonuga. Ia, a o lea ua vaai uma Samoa i le amio piopio i le tulaga o le faatinoga o tiute i le tele o tupe ia ua ave i tua. Po o le a lava lona talanoa mai, ia, ia i matou lava ia, e matua tele lava le aafiaga o tupe maua, o tupe a tagata lautele, NPF i nei mea e faatino. Ia na gaoioiga ia e fai. Ae sili ai la le manaia le mataupu lea tatou te talanoa i le vaiaso fou, ia, pe a manino mai ia le tulaga o suesuega o lo o faatino nei. Ae o le mea moni lava, ia, e tele lava se tulaga o le o lo o tulimatai e tagata ia lea vaega, ia, ma le naunautaiga ia faia se faaiuga tonu e Taitaifono i ai nei, ia, aemaise o le puipuiga o nai tagata faigaluega, ina ia aua ne i fefefe e tau le mea tonu ma le mea sao. Aua o lea ua pei ua fai se latou fuafuaga e faasala tagata faigaluega i le tautala i le amiotonu ma faaali le mea sao. Ia, ae matou te talitonu, ia, o lo o a tatou talia le suesuega o lo o fai nei i le matou talitonuga, ia, e le tatau ona afaina tagata faigaluega ona o lo o faaali lo latou finagalo tonu ma le amio, latou talitonuga sao, ia, i le see ese ai o le Taitaifono lea e i ai nei ma faiga faavae, ia, ma faiga e masani ai le NPF, ia, na faaiuga ia na fai nei. Ia, pei o le faamatalaga lea i lenei taimi, ae manaia foi le tatou faafetai ia Hana i le tatou polokalame lea ua amata, ia, a o lea foi o le a ou talatalanoa i tatou sui usufono, ia, e manaia lava le auauai mai, tofu le tagata ma lona Aso Toonai. Ia, e tou te talanoa ai ma faasoa se i sui foi se faafofoga a le tatou atunuu, o lau lagolago i so latou foi finagalo e lagolagoina le tatou mau. Ia, i le agai i luma, ia, atonu o le tulaga lea o le a i ai, faaauau ai pea le tatou polokalame lenei. Ae momoli atu le agaga faafetai tele i lau Afioga Vaafusuaga aemaise foi i latou o maua mai le tatou faatalanoaga i lenei afiafi. Faamalo le onosai, faamalo le tapuai mai. Ia, tatou tuu i le Atua faamoemoega o i ai nei o le Vaega Faaupufai i lena masina, lea o le a tatou aulia lena vaiaso fou i Lona agalelei ma Lona alofa. Ae ia maua tele e outou ma tatou uma se Aso Sa toe tu, fiafia ma le manuia, ia o le aso o le manumalo, ia mo tatou uma, ia tatou saoloto ai mai le leaga o lenei olaga, ina ua maliu lo tatou Faaola mo tatou uma. Ia, manuia tele lenei afiafi Vaafusuaga, ia tofa ia, soifua. Faafetai tele lava Leala, le gata o le mafuta mai i lenei taimi o le afiafi, ia aemaise foi o tulaga uma pei ona e faasoa ma faamanino ai ia le tatou aumaimoa ma le au faafofoga e tusa ai o mataupu pei ona e faasoa ma saunoa i ai i lenei aso. Ia, le gata i lena, na o se toe faamanatu lava mo le silafia o le tatou aumaimoa ma le au faafofoga, ia, i nai o tatou uso o lo o faapea ona i Amerika Samoa, pei ona faapai ai se tasi o vaega o le saunoaga a le Afioga i le Aao Tusitusi o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata, o le vaiaso o lo o faapea ona lumanai nei i lona aso 6 o Aperila 2024, lena o le a faapea ona faatino ai le feiloaiga pei ona faasoa ai foi i le vaiaso ua tuanai ia le Afioga ia Tuia, o le a faatinoina i le nofoaga o le Suigaula Beach Park i ina i Utulei, Amerika Samoa. Ua le maua se fesootaiga ma se tasi o sui foi o le Komiti lea na tuu e fesootai mai, ia aemaise foi o nisi o sui o le o tatou mafutaga, ae i ai le talitonuga o le a faapea ona maua se fesootaiga i se taimi o i luma. Momoli atu foi le faafetai tele lava e le gata o le Afioga i le Tootooalii, Afioga ia Tofilau ma le mafutaga a le Blue Hearts i Aukilani, lea na faapea ona mafuta mai le latou sui i lenei afiafi, ia aemaise foi o le Afioga i le Faletua ia Sina Lei Burton o le mafutaga a Kalaisitete, lea na maua foi le avanoa e mafuta mai le Afioga ia Sina Lei. Ia, ae le gata i lea Leala, lea o le a ta faa maea ma ta faamavae faatofa i se tasi o fatuga lenei mai le maatulua. I ai le talitonuga ona e le o faapea ona maua se fesootaiga i lenei taimi ma le Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai. E talitonu e agatonu ai foi le tulaga pei ona i ai ia faanoanoaga ua afea ai se tasi o aiga, ia aemaise foi o le afioaga ma le itumalo sa faapea ona tulai mai ai ia le Afioga ia Tuisuga a le Taua. Ia, ae talitonu se taimi ona faapea ona oo ai lea i ai o se saunoaga a le Afioga i le Taitai, ia, i lea tulaga. Ae o le a sa taumavae i lenei afiafi Leala i le tasi lea o fatuga mai le maatulua o puapuaga o lenei olaga. Ia, momoli atu ai alofaaga lava e tele mo i latou uma lava o lo o faapea ona mafuta mai i lenei taimi o le afiafi, ia aemaise o le tatou aulagolago i so o se tafa lava o lenei kelope. Faafetai tele le mafuta mai o se taimi foi o le vaiaso o lo o lumanai, le a faapea ona toe maua ai se isi faaopoopoga o le tatou polokalame pei ona auina atu i lenei afiafi. Ae mo lenei taimi mai lou nei tagata, tofa faasoifuaina, manuia tele lau faasausauga i lenei afiafi. Soifua ia. O mafaufauga o lou agaga, o oe o mafatiaga, puapuaga, o mai o le olaga. Onosa'i ma faatuatua, tatalo i le Atua, ia vave toe faafoou lou soifua. O puapuaga o lenei olaga, o se mea e faatauma'a, pe afai e te tali olaga faaolataga. Avea lena ma mai fofo i agaga ma tino, o le a vave ai ona e malolo. Faamoemoe i le Atua, faafoou sou soifua, hei alo iti faapea foi matua. I uso uma oe mo totua, ma falemai nuu i tua, ia tali mai le tatalo faatuatua. O puapuaga o lenei olaga, o se mea e faatauma'a, pe afai e te tali olana olataga. Avea lena ma mai fofo i agaga ma tino, o le a vave ai ona e malolo. E o gasegase i aiga, o le a le fagaloina, o tou uma i lenei asiasiga. Tu'u atu pea i le matai, pea uma e te loto i ai, ona ma'i o le tino ua oo mai. O puapuaga o lenei olaga, o se mea e faatauma'a, pe afai e te tali olana faaolataga. Avea lena ma mai fofo i agaga ma tino, o le a vave ai ona e malolo. O puapuaga o lenei olaga, o se mea e faatauma'a, pe afai e te tali olana faaolataga. Avea lena ma mai fofo i agaga ma tino, o le a vave ai ona e malolo.